Sini baji rok phoranjak tini hingke Lokki Pujani baji paito kamiyawo obo hoga tara baji iko moga 3 shot obo hoga 1 shot yango bo tongo friend song yango hingkai iko oro phoranjak obo hingkai 50 shot obo Mia 2ta sokka te 8ta tongkhoro 10ta manmani paketo obo hingkai to muti baji 2ta mutai khepro songno bagoi obo hingkai kera baji iko phorantoni otabo baji phoranjak baji bo muruklai ma tongsung komana kirioi Lokki Pujan din ba khogoi da talangna masa sokhinai muruklai ma tongsung chini sirio no baji phorani tonijai ko asukno jeng takalai khe asukno paikhe Lokki Pujan bagoi baji tabuk hingke friend song ang ani rondok mutai ani mailuma tei khuluma no ang poriskar khai kisa angko Lokki murti rok no saf khai kisa hui rigana rondo rok poriskar khai jari ribai gana mutai sari to mutai rina nango oboni bagoi ang tabuk poriskar khai gana iko tabo ang saf khai naitong friend song ani murti rok iko ani Lokki ma Lokki sitraoi tongkha tabo ang poriskar khe hui ribai gana tei saf khaioi hani murti bala hingkai tui bai hui maya rikran bai nang hui poriskar khai tongo naidi friend song ang ta prasad bogoi tongo ma Lokki Puja iko obo haike bogoi tongo ang ma Lokki no ma Lokki ni loge loge ma Saraswati no bo ma bogo ma Lokki ni prasad hingke chira prasad ma Saraswati ni hingke sabuni iko yang tola hingkai ni phol kwbangma noipot phol tongo obo hingka apple bai nespati oro hingka iko seri tongo khejur tongo jamura tongo narkel kuru sosa thaisukni iko obo dragon fruit tongo noipot tongo phol noipot khe boka jora to bogmaya aboni bagoi ang noipot bogo phol iko ang tabuk mutai rioi tong friend song naidi ma Lokki no hingke baire hingke ani princess mom sogoi tongo bo baire hingke ani princess mom sogoi tongo iko mom sokjak oro sirio haike sokka bo emne to tini to kom no sokka chung mom iko otike sokka friend song hingke Kali Puja o hingkai chung Diwali o hingkai pura nokla guri oite bo mom kubang khai sogo tini to ma Lokki Puja talo pili tongma bai chung kisa mom kom nari sokka iko otike sogo hingke yango hingkai iko
yang ko dangdal tongo dangdal lo rika yang ko kisa rika dangdal lo andar hinoi yang ko ngi ko bo mom tepai tongo udah soka chin nok samo rika oro hungkai ang soni mutanyo rimani baba soni ko sanyo bok mani tini to shonibar te chandrograhan botongo aban bagoi baba soni no sikang bok mani pore hingase ma lokhi no jung bus barogoi mano aban bagoi baba soni no sikang rika iko got chinor jaya ko ang oro lepa rimani yang go mom sojak bita guri no guri uni soka yang go sin gate lama thangmani ayang hai komno sokka chung ayang kasha rika hingke iko friend jong mutike sok tong sokka monjotna ni princess mangno bono thepai dibai kya betabo khai bini papa bai soklai tong borok ha ani mutai to paikha amne to ang mutai ri paikha abo hangkang prasad dok ready khaine prasad sapi goi friend jong norona ang mom samaro phunuka tab hangkang prasad sapi nai iko ani mutai to ri paikha ang mutai ri man pore se ang bulak mak khlai siwa mutai ri man bising to bahai ke bulak khlaine ka abra moga ang mutai prasad baro goi paioi bulak khlai ke friend jong hi parachute sogoi tong jong tabo sarong nai to iko puli ka ngai thango thangma thangano kaisa sarong rohoka tabuk te kaisa kopala kia tongmani theka thara nai tong tabo abono iko thangoi tongo turuk khai kisa kopala phano theoi athabai theoi rohorka thang tongo aste thangka nabar man khabla nabar man thakai thango kiji kopla bo thayeng thamga rilang hayang go kiji kopla ba thango baban bo mong hi aste kiji ja kotma mairung mai theoi je ri ro hachu ma thang tongo ko thangka kusugo baji sok tongo sakha mokai t-shirt kaisa sokka tabo one shot sokna nai tongo one shot sokna nai tong tabo sok rika one shot no tabo phatiwa ma ko pa nai to komokai one shot hai pen chong naro tono kaham thang mai na te malok khina ba kaham kai na naro bo bus bar kai khana kai tini to malok ti ko jani ai jotono haji phuchi na tang mai na ke ang bo bus ro bo pai kha bo pai yoi sau pai kha cái mai bò say phải chao mai say phải mon pore cái tabuk toy hi nan cara nung kha cái abun bagyo tabuk hor egora ta tamul tongo cái emne te tini sudo malok kilo simino bus barogya baba soni no marika soni go sai ri mani pore cái se malok kilo bus ma baro sotini tamoga shonibar bini botini soni ni samane di aban bagoi soni go sai marika abo riwoi pai se malok kino bus barok suo nagai kijang panongkha emni to kosto nongkha kicha mot dite mutai ri mani mutai kaini kaini ri man bagoi tabo hukai jotono no hambai pharo ten chong norok
आंनि ब्लग भिडिअ जुदि हामजागै दंखाय नरक साजाखा होगा कमेन्ट खालायदि लाइक खालायदि साबस्क्राइब खालायदि फ्रेन्ड्सआव गुड नाइट जतन दिनै लक्ष्मी फुजानि जतन गुड नाइट फ्रेन्ड्सआव